Tja, ich ben schon jet ganz Besonderes. Woröm? Tja, ich ben ene echte kölsche Jung. Un dat es halt jet ganz Besonderes. Jo, der Kölner, dä weed wall om Wasserwäg hee sing Stadt erreich han. Hee ben ich, hee bliev ich, su oder su ähnlich sohn wall sing Gedanke us. Et es och nit bekannt, ov an der Stell dat Geföhl des Auserwählten schon Einzug heeld. Die Minsche hee allerdings levve bestemmp met däm Geföhl, jet ganz Besonderes ze sin. Maht üch kein Sorg, ich weede nit ungerääch. Ävver ich ben Kölner un jet ganz Besonderes. En minger Bross schläht e ech kölsch Hätz un durch ming Odere läuf kölsches Blod. Die Leeder, die ming Stemm singk, sin kölsche Leeder. Rud un wieß sin ming Farve un die vun mingem Verein, däm 1. FC Kölle. Als aale FC-Fan gonn ich jo zo alle Heimspille met nem löstige Leed op der Lippe. Der Hännes, dä es jo quasi su wat wie mi Tierschutzprojekt, wat ich schon üvver vill Hännes-Johre hinweg verfolge. Jeden Dag fahre ich üvver uns kölsche Bröcke, ohne Stress. Step by step quasi. Schleeßlich sin mir jo die Südländer des Westens. Mañana, mañana, mañana. Der Vatter Rhing hät irgendwann beschlosse, sing Fließgeschwindigkeit hee durch Kölle erheblich ze bremse. Et gefällt däm halt esu god bei uns. Am Eng vum Dag, av un zo en der Medde vum Dag, eher selten am Morge, bruch der echte Kölsche si Kölsch. Et beste obergärige Bier weltweit. Un natörlich met godem kölsche Wasser gebraut. Der größte Wunsch vun jedem kölsche Jung es, eimol Prinz ze sin en Kölle am Rhing. Wat för prächtige Wage zeige mir am Rusemondag däm Ress vun der Welt. Ming Pänz, die weede natörlich em Dom gedäuf. Ach jo, un dann die Hüscher bunt om Aldermaat, die zeuge kölscher Eigenaat. Wä hät je jet Schöneres gesinn? Alsu selvs wann ich ens dud ben, weede ich et noch Kölsch han op Melote. Ehr meint, ich üvverdrieve? Jo, god, och e kölsch Hätz kritt ene Herzinfarkt. Vun zo vill Flönz verkalk och et kölsche Blod. Met Raucherstemm klinge och kölsche Leeder nit. Oder doch? Jo, ich gevv et zo, der FC verliert eimol oder zweimol oder su, ävver die Stimmung em Stadion es doch immer klasse. Doför kritt der Hännes och bei jedem Spill Frikadelle metgebraht, och un weil dä jo Vegetarier es. Alsu uns Bröcke sin ävver och wirklich klasse, wann se nit grad gesperrt sin. Mer hät jo immer genog Zigg, der Bleck op der Rhing ze geneeße, un Fotos gitt et dovun och, sugar op Rechnung. Die kumme dann e paar Woche späder. Na jo, der Rhing kütt uns jo och öfter besöke, als uns leev es, da mir Kölsche däm jo vör langer Zigg singe Platz geklaut un däm hee e neu Bett gemaht han. E paar eifrige Kölschdrinker sin ömgetrocke op der Rudolfplatz un de Domplaat. Die geneeße jetz der Duff vun unfreiwilliger Freiheit. Jetz kann et bei denne och Altbier oder Fusel sin. Vum Rusemondagszog 38 han ich nix gewoss. Et heiß, mir Kölsche wore och do sehr kreativ. Schwaadlappe behaupte, die Aldstadt vun Düsseldorf es och nit schlääch un teilweis sugar älder. Na jo. Op vorzeitige Anfrage hät mir die Friedhofsverwaltung vun Melote metgedeilt, se wolle mich nit. Mir fählt der Name un die Million. Häs do de Sonn je om Wasser glitzere gesinn? Oder ne Iesbär om Packeis? Die Welt es schön, Kölle es schön. Jo, un ich, ich ben jet ganz Besonderes. Ich ben ene echte kölsche Jung.